Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, karunia, taufik dan inayahnya, sehingga alhamdulillah pada sore yang ke-19 ini kita masih diberikan kesempatan, kesehatan, kekuatan, terlebih nikmat iman, sehingga kita dapat hadir bersama di masjid yang mubarakah ini, tentunya dalam rangka melaksanakan kewajiban kita, yaitu salat subuh secara berjamaah. Salat taslim tak lupa kita aturkan, kita sama kirimkan kepada junjungan kita Nabi Allah, Nabi Muhammad SAW, Nabi yang telah mengantarkan kita ke jalan yang terang hingga akhir zaman. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita mendengarkan kuliah subuh yang akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Ikram Al-Habibi SPDI. Para Ustaz yang pada tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yun, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala masih memberikan kepada kita sebuah kenikmatan yang sangat luar biasa. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan daripada kenikmatan yang Allah berikan kepada kita. Untuk apa? Untuk menjalankan sebuah perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian salawat serta salam kita haturkan atas junjungan kita, panutan kita, kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam kitab Qisasul Anbiya, kisah-kisah daripada nabi-nabi Allah Subhanahu wa ta'ala, dijelaskan bahwasanya suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersama dengan sahabatnya yang begitu besti, yang begitu dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yakni khalifah yang pertama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Suatu ketika mereka melakukan daripada sebuah perjalanan demi perjalanan untuk mengembangkan daripada dakwah, untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di jagat raya ini. Akan tetapi di dalam perjalanannya itu ada seorang pemuka Quraisy yang bernama Abu Jahal. Si Abu Jahal ini seorang tokoh yang tidak suka dengan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sampai ketidaksukaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Abu Jahal ini dia mengumpulkan daripada sahabat-sahabatnya, bahkan seorang tokoh daripada Quraisy yang lain. Ia mengatakan bahwasanya barang siapa yang ketika membawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entah itu dalam keadaan hidup ataupun mati, saya akan memberikan dia ujrah. Saya akan memberikan dia ganjaran. Apa ganjarannya? Apa balasannya? Apa upahnya? Upahnya ialah Abu Jahal akan memberikan daripada seekor unta. Unta yang dimana itu matanya kecoklatan, bersih. Dan kalau kita taksir daripada unta itu senilai dengan mobil Ferrari. Begitu mahal daripada unta yang dimiliki oleh Abu Jahal. Akhirnya ada seorang pemuda yang bersikeras bahwasanya berkeinginan untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia mengatakan bahwasanya, wahai Abu Jahal, saya siap untuk membawa Nabi Muhammad SAW itu di hadapanmu dalam keadaan hidup ataupun dalam keadaan mati. Akhirnya Abu Jahal mengiyakan daripada permintaan anak muda ini. Singkat cerita, seorang pemuda ini yang bernama Suraqah bin Malik. Suraqah bin Malik ini akhirnya langsung melakukan strategi demi strategi yang ada untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi di dalam perjalanannya itu, Suraqah bin Malik ketika ia berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia langsung menghunus pedangnya dari belakang. Apa yang terjadi daripada hunusan pertama Suraqah bin Malik ini? Allah Subhanahu wa ta'ala tidak tinggal diam. Suraqah bin Malik ini ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Batas tenggelamnya itu sampai di lututnya. Itu yang pertama. Urusan yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan hukuman daripada Suraqah bin Malik itu sampai di lututnya. Apakah Suraqah bin Malik langsung bertaubat? Tidak. Dia ulangi lagi setelah itu. Urusan yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala menenggelamkan daripada Suraqah bin Malik itu sampai pusatnya, sampai di perutnya. Akhirnya dengan dua kali henusan itu, Suraqah bin Malik langsung meminta maaf kepada. Di sini ialah apa yang dapat kita ambil daripada peristiwa ini. Yang pertama ialah bagaimana ketika Nabi Muhammad SAW ada yang menyakitinya, ada yang memberikan daripada sebuah kejahatan terhadap dirinya, dia langsung memberikan pemaafan di hadapan orang tersebut. Kalau kita kaitkan dengan sekarang ini, apakah di bulan suci Ramadan ketika ada seseorang yang melakukan kejahatan kepada kita, ada orang yang melakukan kezaliman demi kezaliman terhadap diri kita, apakah kita mau minta maaf daripada perbuatan orang tersebut? Di zaman sekarang sangat jarang orang yang seperti itu. Makanya Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan bahwasanya wal kaziminal ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Dan apabila seseorang saling memaafkan antara satu dengan yang lainnya, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa taala akan menyukai, mencintai seorang hamba yang apabila ia melakukan kebaikan-kebaikan kepada seseorang tersebut. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, inilah wadahnya, inilah tempatnya kita. Allah memberikan daripada bulan suci Ramadan sebagai tempat gemlengan pendidikan terbaik daripada bulan-bulan yang lain. Di sini kita akan melihat nantinya apakah ketika keluar daripada bulan suci Ramadan, apakah ibadah-ibadah kita semakin meningkat atau tidak? Apakah setiap daripada kurikulum demi kurikulum yang pernah kita lakukan ketika kita berada di bulan suci Ramadan itu masih kita laksanakan? Kalau seseorang melaksanakan daripada ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala di dalam daripada bulan suci Ramadan itu biasa saja, akan tetapi di luar daripada itu menunjukkan bahwasanya sebuah keluar biasaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hati-hati kita, iman kita, Islam kita, serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan daripada diri kita yang akan terus dan terus melakukan istiqamah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anta rabbuna, Allahumma anta rabbuna, Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa afa minkum wallahu musta'an. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وإليه النشور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، وحين ربنا بسلام، وأدخلنا جنة الله والسلام. اللهم ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء،
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إلهنا أنت مولانا سبحان الله. سبحان الله سبحان الله إلهي الكريم أبدا الحمد لله. الحمد لله رب العالمين على كل يوم في كل نعمة لله تعالى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.